Tatu atau kalung emas, tapi tak kasih lagu ini sedikit ya. Wes tak lali-lali malah sansaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa satra bisa lali esok awan bengi tansah bareng yuk bareng beto hati ke Taman Asmoro kagem panjenengan sedaya. Wah, terima kasih. Ya, aku meh sekolah biyen ya. Terima kasih. Ya, oke ada cemela menggunakan kolak. Terima kasih mendapatkan ke ono musik ya Mas. Ya, ini hanya anu aja yo. Tadi ada yang kalung emas apa tatu? Yo, tak hitung ya. 9 ya. Oke, terima kasih yuk.